Ergaa Yohannis erge tan sadeeysaa. Ana manguddoo waldayaa biraa haa gahuu gara Gaayos jaalatamaa kaniin dhugumaan jaaladhu. Yaa saahiba kiyya, akkama ruhaan sitti toletti karuma hundumaanuu akka sitti toluu fi ammas akka ati fayyaa nagaa taatus niin kadhadha. Jarri obboleeyyan keessanii tokko dhufanii dhugaaf hammam amanamaa akka taatee fi ammas dhugaa keessa jiraachuu keetis wayita anatti himan hedduudhaan gammade. Ijoolleen tiyya dhugaa qabatanii jiraachuu isaanii dhagayuun irra caalaa waan na gammachiisu hin qabu. Yaa saahiba kiyya, warra amantootaatiif wanni ati amanummaadhaan gootuuf keessummaaf wanni goote gaariidha. Obboleeyyan keessummaa dhufan waa'ee jaalala teetii waldaa kiristaanaa duratti mul'isanii odeeysaniiti jiru. Jarreen kanaaf waan amna karaatiif isaan barbaachisu akka Rabbiitti gammadutti itti guduun fi hadaraa isaan gaggeesse. Isaan maqaa Kiristoosiin barsiisuuf bahan amantoota warra hin tahin irraahis humaatu warra hin fudhanne. Nuti qawlii dhugaa tana keessatti gola isaanii ta'uuf namoota akka isaanii kana simannee gargaaruutu nurra eegama. Ani waldaa kiristaanaatiif waan takka katabeetiin ture. Diyotiroofees namtichi hoogganaa ta'uu barbaadu sun nama amrii teenya hin fudhanne. Eegaa yooniin dhufee waan inni hojjetuu fi waan inni dubbii hundee hin qabne maqaa keenya balleessuu hundumaa'uu kaasuun kiyya hin hafu. Tun isaaf hanqattee ifumaafuu amantoota warra diidaa dhufan simachuudha dida. Warra biraatiis kanneen amantoota kana silaa simachuu fedhaniis ni dhoorka. Waldaa keessaayis isaan ni baasa. Yaa saahibban koo, waan gaarii malee waan hamaa fakkii godhatteen fudhatin. Namni waan gaarii hojjetu nama Rabbiiti. Namni waan hamaa hojjetu ammoo nama Rabbii hin arkini. Namni hundinuu Dimeexiroos maquma gaarii kaasaniiti haasa'u. Dhugaan ifumaafuu waanuma gaarii dubbattiif. Nutis daballee gaarummaa isaa irraa dubbanna. Wanni nuti jennu dhugaa ta'uu isii atuu ni beekta. Wanni siif katabu illee silaa hedduun qabaan ture, garuu qalamaa fi dibeetaan si katabuun barbaadu. Dhiyoo tanatti si arkuuf abdiidhaan qaba. Hogguusi gatteenyee wajjin haasoyna. Nagayni siif haa ta'us, saahibban keetiis nagaa siif dhaaman. Firoottan keenya matuma matatti nagaya nuuf itti himi.